Demokraatit siulittaasorisimasaata Randi Vestergaard Evaldsenip politikeritut tunuarnerata kingorna siulittaasullu sulinngiffeqarallarnerata kingunerisaanik partiip ingerlalluaannassaguni suliassaqartoq politikkikkut alaatsinaattoq naliliivoq. Taannamut misinneqassanngippat qaavatigut, inuit inuimasut qimagunnerisa qaavatigut aamma suliassaqarput annertuumik. Qanorooq aallartippoq nipilersornerup silarsuaani nunatta ilaani workshoppertoqarnera aamma nutaarsiassaatitsinnut ilaavoq, isiginnaarluarisi. Demokraatit siulittaasorigallagaat Randi Vestergaard Evaldsen politikeritut tunuartussanngornini ippassaq nalunaarutigaa. Taassuma saniatigut partiip siulittaasua Niels Thomsen ukiup sinnera sulinngiffeqarallartussanngortoq aamma paasinarsivoq. Taama pisoqarneratigut politikkikkut akisussaaffiit annertuut Demokraatit ilaasortaanit inuusuttunit akisussaaffigineqartussanngorneri politikkikkut naliliisartup oqaatigaa. Demokraatit qinersisoqartillugu ukiuni kingullerni ingerlalluartarput. Ingerlalluaannassagunillu partiimi annertuumik suliassaqartut politikkikkut naliliisartup oqaatigaa. Taannamut misinneqassanngippat qaavatigut, inuit inuimasut qimagunnerisa qaavatigut aamma suliassaqarput annertuumik. Demokraatit siulittaasuata Niels Thomsenip marsimili sulinngiffeqarallartup sulinngiffeqarallarnini ukiup naanissaanut sivitsorpaa, siulittaasuugallartorlu Randi Vestergaard Evaldsen tunuartussanngorluni. Taamaattumik 33-nik ukiulik Nivi Olsen partiimi siulittaasuugallartussanngorpoq, partiillu ulluinnarni ingerlannera akisussaaffigilissallugu. Evaldsen Inatsisartunit tunualermat 29-nik ukiulik Simigaq Heilmann Inatsisartuni ukiamiit ilaasortanngussaaq, Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi Nadia Olsen sinniisutut Randi Vestergaard Evaldsenimit taartaassalluni. Inuusuttuuvunga. Inuusuttullu ilinniarsimasut sivisuumik politikeriusannginnerat naliliisartup maluginiarpaa. Una isiginiarneqartariaqarpoq Demokraatit kisiisa eqqarsaatiginagit inuusuttut Inatsisartumi, Inatsisartuni aammalu politikkikkut akisussaaffimmik annertuumik tigumminnittarnerat, agguaqatigiissillugu ataatsimik isigalugu, sivisoorsuuneq ajorpoq. Ilinniarsimasummi qissimingaarneqartarnerat takornartaanngilaq. Ilinniarluarsimasut pingaartumik eqqarsaatigissagaanni inuussutissarsiornermik ingerlataqartut alaatsinaalluartarpaat politikkimi qanoq ingerlaneri alaatsinaallugit aamma pilerisaartarlugit Demokraatiinnaanngitsut kisianni aamma partiini allaninngaanneersut sulilluartut, taamatut piniarneqartarpoq inuussutissarsiornermik ingerlataqartuninngaanniit. Demokraatit Inatsisartunut qinersinerni 2013-imiilli taasisimikkut siuariartuinnavissimapput. Tassa piareeqqavunga piiaanissannut, poortuinissannut. Demokraatinilli nuimasup maanna tunuarnerata siulittaasullu sulinngiffeqarallarnerata kingunerisaanik Demokraatit politikkikkut sulineranut kinguneqarsinnaasoq Jensine Berthelsen oqarpoq. Massakkut pisut, inuit inuimasut Demokraatininngaanniit imaat politikkikkut tamakkiisumik suleqataasinnaanera killeqarnera soorunami sunniuteqarsinnaavoq. Demokraatit Inatsisartuni arfinilinnik maanna ilaasortaatitaqarput. Sisimiut avannamut kangiani nuna ikuallattoq Air Greenland ikiortigalugu helikopterimik ippassaq qatserneqartoq upalungaarsimasut pisortaat Ole Kreutzmann ilisimatitsivoq. Avannamut kangimullu siaruarnissaa unitsinneqarpoq ikuallattumilu pujuliorfiunerpaat qatserneqarlutik, taanna oqarpoq. Ullumikkut anorlernera siallerneralu pissutigalugu qatserineq unitsinneqarallarpoq. Sila atoruminarsippat helikopterimik qaterinissaq suli pisariaqarnersoq qatserisartunit nalilerneqassaaq. Nunatsinni isiginnaartitsisartunngorniarfimmi ilinniartoq ataasiinnanngormat ilinniartunik nutaanik tallimanik immikkut ittumik aallartittoqartariaqarpoq. Aviisi.AG taamak allappoq. Ilinniartukinnera Naalakkersuisup Ane Lone Baggerip ernumanartoqartippaa. Tassami pisortat ukiumut 1,8 millioner koruuninik isiginnaartitsisartunngorniarfimmut aningaasaliisarput. Ujarassiornermik soqutigisallit qilanaarisartagaat tassalu ujarassiorit aallartiinnaqaaq. Aatsitassanik soqutiginartunik ujaasinissamut pissutissaqarluarpoq. Ajugaasummi pinnatassaat katillugit 120.000 koruuniusut akileraarusarneqartussaanngillat. Annermillu pissarsisoq 55.000 koruuninnassaaq. Ujaqqanik nassiussinialeruit nassiussinissamut atortussat kiisalu atermik, najukkamik allanillu immersugassiaq allakkerivinni pissarsiarineqarsinnaassaaq. Aammattaaq nunap assinga nassaarfimmik nalunaaqutsiiffissaq pissarsiarineqarsinnaassalluni. Nassiussineq akeqanngilaq. Ujarassiuujunngitsut nunatsinni najugaqartut ujarassiortitsinermut kisimik peqataasinnaapput. Ujarassiorimilu ukioq manna peqataaniaraanni oktoberip aallaqqaataat nallertinnagu nassiunniagaq nassiunneqassaaq. Aasaanerani nipilersornermik Qaqortumi ilinniartitsineq nipitumik taaguusarneqarsimasoq ukiullu tamakkiallugit aaqqissuunneqartalersimasoq ukiut tallimassaannik aaqqissuunneqarpoq. Saxofonertartut siuariaateqarsimanerat ilinniaqataasup ilinniartitseqataasullu maluginiagaasa ilagaat. Aasaq manna nipitumi ilinniaqataasut 25-usut aqaguagu tusarnaartitsinissaminnut ullumi Nagdammi sungiusarput. Saxofonertut marluusut aappaa 2013-imi apersortikkami saxofonimik tunissutissisimavoq. Taamatut soorlu soqutigikkuluunngikkaluarpara kisianni ukiut ingerlaneranni nipitut aallartimmat soqutigissuagaluarpara taava aallartippara saxofoni. Nuanneqaaq pikkunarsuaq saxofonerlu ilikkariartorlugu. Nipitu aaqqissuunneqartarallartillugu saxofonersinnaanngorsimavoq. Ja, tassa ilikkarluarpara nipitu aallartippoq. Saxofonertarnerlu sungiunniagassaasimavoq. Nalunaalaarpoq. Anersaartornarpoq. Puua atortukuluusarpakka. Taava soorlu nipiit takisuut ima atorpiarsinnaanngilakkit ima puua atornarnermut. Nipitu ukiut marluk matuma siorna aaqqissuunneqarmat saxofonertissoqartalersimavoq. Tassani saxofoneq iserpoq. Taamalunnartorujussuuvoq ilikkagaqarsuarsimasut. Siuariarsimaqaat. Saxofonertartullu amerlagisassaasimanngilat. Ila, nuanneruttortoq saxofon. Asuki specialiulaarami taanna aamma nipi allaagami, assigiinngitsuullutillu saxofonit. Guitari, bassilu, soorlu taakku nalinginnaasorujussuusut inuusuttuni, nipilersortartuni. Taava saxofoni allanalaarnerusoq ornigineqartoq assut nuannerpoq. Tusarnaartitsinissaminnut ulluni 14-ini sungiusaqarlutik tusarnaartitseqataasussat piareersimalersimapput. Ullumikkut Naggami sungiusarpugut maani, aqagu ullumikkut sceneliussuugut, taava scenemi tusarnaartitsineq ingerlassooq. Qanoq piareeqatigivisit tallimanngornermut? Uanga piareeqarsuarpunga. Pissangalaarpunga. Ja. Pissangalaarpunga. Nipitumi ukioq manna ilinniaqataasut nipilersoqatigiit assigiinngitsut sisamat Campus Kujallermi tallimanngorpat ualikkut sisamaniit tusarnaartitsissapput. Silassamik ilimasaarut nutaarsiassiinitta naannginnerani saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnilertarsinnarluni siallilertarsinnaassaaq tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Piffissap ilaani Kangisiup nalaani anorsarinnguuttarsinnaasumik suffarissaaq sakkortunerusunillu anoraasuartarluni. Upernavimmiit Nuuk tikillugu nuujassaaq piffissallu ilaani siallissalluni. Sumiiffiit ilaanni Kujasimmit Kangisimmillu anorsarinnguuttarsinnaasumik suffarissisassaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Sumiiffiilli ilaanni kiannerusarsinnaavoq. Paamiuni Kujataanilu seqinnissaaq ullulli aallartinnerani nuujallunilu putsertarsinnaalluni. Arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nikerartumik nuujassaaq qulit 15-illu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnarnerussaaq tamaani arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi nutaarsiassat takutissinnaasagut, aqagututsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.